que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar.
descansar, solo dormir y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera: ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera: ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera: ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera,
como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar
te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí, te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí, te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí, te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí, te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar,
ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo, tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo, tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo, tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo, tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti
aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario,
paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz.
paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera: ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera: ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera: ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera: ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que
que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar
siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Esta noche todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Esta noche todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Esta noche todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Esta noche todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar,
más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido,
vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Esta noche todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Esta noche todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Esta noche todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Esta noche todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes
que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya
pensar que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera: ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera: ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera: ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja,
como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga,
si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese
ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí, sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece
aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario,
sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie,
pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar
que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar
que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte,
solo descansar, solo dormir y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte, solo descansar, solo dormir, y poco a poco te vas quedando dormido, más profundo, más tranquilo, más lejos de todo. Y cuando despiertas, vuelves a caminar. Hay un lugar al que siempre vuelves. Tal vez no lo recuerdas del todo, pero se siente familiar. Es de noche, todo está en calma, el aire es suave y caminas sin prisa, como si ya supieras el camino. No hay nadie, pero no te sientes solo. Al contrario, sientes paz. Cada paso te hace soltar algo, un pensamiento, una preocupación, un recuerdo. Todo se va quedando atrás, sin esfuerzo, sin darte cuenta. Sigues avanzando y frente a ti aparece ese lugar, ese que ya conoces, aunque no sepas cómo. Puede ser una casa, un espacio, un rincón donde todo está bien. Te acercas, entras y al hacerlo tu cuerpo se relaja, tu mente se apaga, como si ese lugar te reconociera, como si te dijera, ya estás aquí. Te recuestas, todo es suave, seguro, tranquilo, y mientras estás ahí sientes que ya no tienes que pensar, que ya no tienes que hacer nada, solo quedarte,